Ara ko na siya gipalapitan nga pwede makitawag city pride ko ng estudyante nga. Lawin na maraw. About La. Ay, please. La, Jesus. Jesus, no. Oh my God, Lord Jesus La. Christ. Please. Lang, naglinog lang. La, Jesus Christ. Yes, makatras ka pa. Dili na. Itawag, balik ko. Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lord. Lang, Lord, kusog Lord, kaayo Lord. ang linog lang. Lord Jesus. Lord Relax, Jesus relax, Christ. relax, relax. Lord Jesus Christ. Relax, relax, relax. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Lord Naapagid ni Jesus. sa bridge. Lord. Shh. Lord. Lord. Ito, sa mga to. Wala. Away car, sorry. Kusog kaayo lang. Kusog jud kaayo. Pizza. My Lord. Shit, sis. Okay ra mo kuya? Lord. Anong umaayo buhaton day? Huh? Wait lang, tawag ka manang di. Lang manaog mi? Manaog kita, guro. Naog to sis, sa bridge. Sis, Ha? let's go down. Dili uy. Let's go down. Panigo naman ako sa kanan. Lang manaog mi lang?